I gam sung vai tawh kisai mate. Tua ama i gen nop bangbang gen dingin a sia tawh puah sam leuleu hi ni le. Aw, lungdam ei le. UN vai panpan van ni na. Tulaitak nunga MCO thumna lockdown pan May kha 12 ciang pen UN zum kikhak phot maw in. Tu kikala pawlkhat pen katte tantu ding appointment a ngahsa zong om a sap tuate nau kat la ding nau suak thakte maw UN a nun a pan UN nei na nau kat la dingte zong pawlkhat pen UN pana cancel na phone set kikin pawlkhat pen set lo. A UN ten la zum kikhak hi ci pawlkhat in la 27 ni bang hi leh tu kha tua ning kisam bangmah UN pan zaksak nam kei ci va pai sin pongpong sin vua le ci na kingah lo tulaitak UN kikhak ci phot in a kat a beite ai zong mate nau kat lak tu le tu a lem nai lo in May kha 12 a ciu hanga MCO tuna ang kikhan to hita tuni taden hi le full lockdown, lockdown masa pi dan maw kuama vak khe thei lo sai teng kikhak ding in June ni 1 ni pana June 14 ni ciang khauh mahmah kik ding dan hi na. Tun a UN vai hi ta le katte tan beite tu dong a kitu thei lo tuate online pana lai khat UN te piang mate katte tan beite i tawi thei ding a vengveng hia pawlpi siate zong a tuamtuam te kianga kikhakin tuate kianga na la dingin a i katte tan i UN katte tan a behang tua tua tawi khawm leng palik i sian piana maw phatuam ci le tuate a UN vai mah hi tulaitak OP lau a kahte pen nung deuh ciang a sap di teng sam khin online pan interview na maw video call pana interview na in a ban zom king nai lo in amau zong tulaitak a khak laitak in a tua lo tua UN siau thakte pen tua i COVID vai ang veng masiah pen a thak kilapak nai lo ding ai zong in a kisiausiau thei lai maw in UN a siau nai lo te na siau ciat leng ei kat tawina dek ci mai ni maw ZRC zong ZA mai zong siau limlim leng tua i siauhna lai tungah i siauhna lai tungah UNHCR kicin pawlkhat bang land block ana lot om e maw in palik cian phan khat nung mat le zong UN a siauh laitak hi hi MCO teng tawh UN zum kikhak in a hong sam thei nai lo sap ding ngak ci leng 500 banga kitan diai le 100 200 tawh kithum thei cih dan hi. Phatuam veve maw in tua ciangin a tua SOP thukhun pen ei mi dan zui mel lo. Tulaitak pen a takta kiman operasi nidang dana nasepna kiman a kimawk mat cih bang om lo ve kosong vai tu zong a kiman tam lo. In thukhun i zuih loh mana kiman om a gam mite zong bel a kiman om ina ei a phareuh pen muk tuam bulh lo nasepna khaw hiak kai suk i kha koi tua laitak palikte nung mu lian le man ina a tua mu tawh hi a tua mu tawh ong bawl bana kat ong sitte i bem nai sawnsawn zuan na nei lo lai tak cia vai sah luai maw in tua pen thu khat tuate nai tua zah ban vak lo de cih lo vak lo pah ding zan lam bang le block a check hat pha deuh e maw sun sang hat zaw tua ciang nunga ka zang bang hi le bawlung na sui hiathiat pahpah e nitak sim mi 8 khawng ina amau zong bel kimat ding lam thei le sui sam keu in cin ai zonga a thukhun pen tawh kituak kei ci gam mite na complain cianga a inn gei cianga UN kat bawlung sui bel kat kipolo mah deuh ve maw i bek teng kat polo una inn nai lel cih tawh palikten na manin sakha na tun cianga bem a na record ziau e. Badel una UN kat a piak hang sang nuam lo a palikten sang nuam lo i cianga tua mu va laihsak ina va kanin bem tawh hih suak le hi teng a veka thong kia ding hi ci in mi giat laka gukin UN nei tua pen UN tawh Kosong mu a laihna pen mi khat 1000 bang ngen nuam pau e maw. Ci dan in ei i kidop kei leh en thuak ci mai ni maw. Hi a thukhun Malite thukhunte pen thupi mahmah. A thukhunte zuih kei leh taya yung kah kham tang. Hi a i si neite bang Grab car hawl pawlkhat zong nguk tuam ka thuah kei leh kei zong 1000 liau khai ngai ci tam peuhmah. A thuah bel 10000 ai bia thukhun ah, thukhun zui lote 10000. A yang hehpih un ah taya yung pan a taya tu ci ten 1000 a ciah maw, a taktak ciang a 1000 hong hehpih kik suak ve a kuakua. Ci dan in thukhun pen zuih huai mahmah. Le i omna mun koikoi ah i om zongin ah kidop siam ding na thupi pen in tua banah tulaitak hi India pan kilawh hiam a kilawhna bel thei khan a yang hi ko ci khalam ci ni maw. In tulaitak Covid natna lang peuhmah Covid test na bel zato a om tei dan hi na. Ina cin a cipte zong pen a gawlna hi khawng a, a na dante mah bang ina. Tua tawh kibang a let khana maw in thungetna phawksak leute. Tun tampi tak kilawh a sisi zong om ci mai ni maw. In ka siavuan pipa uh lah, Cikha siavuan pipa lah CDM lut a zi Mizo gam ah om ina mah Mizo gam ah a zi kiangah tai a kimat dih lau ahih ciangin nurse mah thum khawng kipum pei pong mawk. Ina cimawh lua a cihna ding uh thei lo ahih tak ciang zato va tun thei. A siavuan ding zong om lo cih zah dong hi ina tun a lungkham huaipi khat Cikha kual khempeuh pen a banban a kilawh thei. Kua Kawlpi lam Tonzang lam va puak ding ci leng zong a Covid natna ahih ciangin kilawh suksuk ding kuaman zong deih lo ding ci mai ni. In lungkham huai mahmah ina tua thungetna hong hilhsak leute ci. I Zogam mah de Cikha kuam lamvai tua teng gen ni ngei, lungdam ei.